Limbador sumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Jak napupuutan anak agtengak gaya mendita silig ti balwar ti pagminasan. Naulimak taglawlaw. Nalabit nga gin inanantag itag trabaho iti pagminasan. Nabannog dalaki di tinagmalim apa nagtrabaho da. Iso na pinta sa gundaway para kanyak nito. Mapanak iti dadya banda. Tabarin na ha! Adda ng palpog kanyak. Naimpagta sa anak ka napuntaan. Dadya manan. Nasken ang makapanawak dito. Delikado dito. Nakariingin na kitag papay iti pagminasan. Delikado na makita tak. Kat matiliw dak. Nasken ang makapanawak dito. Nairidep ko gayam dito isang o tilamisaan. Tital ka kaya pagminasan. Hello? Anya? Sapulan yun no asino manti ko naman asiputan yung agbasak-basak dita pagminasan. Saan kayong agsardag? Sapulan nyo kat patayan nyo. Nawatam? Sige, bye. Buwisit. Asino tinagin lalaing anak basak-basak ijay pagminasan? Asino day jay nga ginlalay? Ang kakadwa, agalibtak kayo. Ang mga nonya ti mapasamak. Tayo manan ti putok ti baltog. Ang tao ti pagminasan. Agsipot kayo kakadwa. Diyos ko. Nagtao ti pagminasan dagiti putok. Ang mga no ni Mateo ti palpaltog ganda. Sabay lang kumata sana maisagmak ti kayim ko, Diyos ko. Tarabayim ko man ni Mateo. Dodoy, kartingan. Isaganam ti kotse, tada papananda. Sa dino, boss? Saan ka nga agdamagbay? Agtungpal kalatan iti ibagbagakag ka. Sige, boss. Erwar kong tilugan iti garahe. Ayan mon, Andreo. Ang tulungan ko ni pagminasan siya. Di kagdanan. Anya? Rumbang kumanakagtang ka ni Jay, ngam agturong kapaylaan. Nagsubatak pa ngamin itilugan, senyor. Sana mapalit na makita dahil dyan tilugan nga naramatan. Darasam, nagginat ka. Awan pa mom. Oh. Tiawanan ba yung Andreo? Itay pa'y langay niyawag ko ti may papaniti mapaspasama kiti pagminasan. Ngam saan pa'y lagaya manapanadagos? Oh, nas ka na matiliw da, no asino man dyan nagbasak-basak iti pagminasan. Mamatiak nga isumutla day jay ti makagapo. No apay nga adabimtak iti day jay alugan. Nakaadayo akon. Saan takmit siguron anasurutan. Kaputas saan da nasiputan no sa dino tinagturungag. Aglumangak pa lang dito. Sigurad wag anatalgad ang taglawlaw. Sa agturong war dito. Kat agturong agto ni Jibalay. Nasken apakaamwa ko ni Manuel. Tapno mapakadaan nang agsubli ako ni Jibalay. Loretta. Abay, Vanessa. Saan ka di pala natulog? Loretta, agtib-tib ba yung ak? Anya? Abay nga min. Saan ko nga mo? Diyak amo na niya ti makagapo. Basta kalaat lang tan anagtib ba yung ak? Anya? Apa yan? Anya nga ti makagapo. Tinasayaat, awagak ni Yaya Clarín. Jak amo noon niya ti mapaspasamak balasang ko. Ngam naalingag ko akas laada kas arsarita itay ti senyor iti cellphone.
kat madlaw ang makapungpungtot. Anya? Day tatiak paiso. Jak mat amuno apay. Jak kaya tiag damag ta ang mga numadagdagan ti pungtot na. Kat siya ti pangibaw ingad na. Sige, Yaya. Saan ang nasig ka? Nung agpaliw ka kumalaan, kat pakaaman na, no adda maamuan. Sige, Vanessa. Arami jak day ta. Anya tinapasama, anak ko. Nakagtinga kiti baluarte ti pagminasan, tatang. Nasiputan dak, kat pinaltugan dak. Ay, na, Diyos ko. Day tatagpaiso, tatang. Naimbagta saan na ka napuntaan. Ay, una yan. Naimbag ta nakalibas ka, anak ko. Naimbag ta nakasubli ka dito ibalay asibibiyag. In ka gumaak tinaglibas, tatang. Saan ang mabalin na may sagmakak? Ay, anak ko. Ngam saan kayo kumanyagdanag? Saan nabalit ang daakon dito eh? Anak ko. Saan mo kuman nga ibagbaga ka ni nanang mo, di maipapan iti da ito eh. Ta sigurado nga agdanag mananda ijay iti nakaraw. Sige, tatang. Tung palag day ta abalakad yo. Kas jay latan, Andrew. Baybayan nyo latan, ti asino man anagin lalaing anagbasak-basak kay jay pagminasan. Di kagdanag, senyor. Binilin ko na imbag dagiti tao tayo ijay. Aramidin dati amin. Tapno maduktalan dano asino da ijay. Rumbag lang. Amo madanas kan nga agluwasak manen. Kasano nga agkampanteak no kastoy ti sitwasyon na panawag. Agtalag ka kanyak, senyor. Maurnos ti amin. Maamuan no asino man da ijay nga agin lalaing. Oh, Andrew. Nay, iso da ito yung ti ururayak nga awag. Sigurado nga iawisan da ito ti ipapan ko iti dayjay a lugar. Mapan kayo latan, senyor. Asikasuan ti anyaman anasken nga asikasuan. Siya kun ti makampo dito. Saan mo man nga ipagakanyak, Mateo? Amok nga da pa kayo naigam ka dagiti nang nagmi aputok idirabe eh. Pangiwat mo. Ah. Ang mga numag na kaninanang. Eh, kung nagtumot ka, anya tinapasamak? Dandani akon, Manuel. Anya? Naimbaglakid din ta saan nag-anapuntaan dyan ang palto kanyak. Tanong kas ano? Talaga ajak ko man nakalasat pa eh. Eh, Diyos ko. Isa pa nagkunak. Nas kanyag palamisak pa eh. Gapot etikas dyan na pasamak. Masiguradok ang naka-alerto na kitag papaay iji pagminasan. Nagluwasan ni papambalasang ko. Nagsubli iti lugar adamo anapanan na. Ada kano napatag nga si kaswan na ijay. Kasta ka di, Yaya? Yaya, anya tinapasamak idirabi eh. Naamwam ka di no asino di kinasarita ni Papa iti cellphone? Lading itak balasan ko. Ngamjak na amuan. Ay, May sala ang tiatap ko. At dalakit diti saan anasaya at anapasang. Agad ka, Dodoy. Laglagi pam atuso kan managpaliumot ni Senyor Ismael. Amangan no masiputan na kamanan akas iti sigod. Boss, ipasigurado ka naman si Dakas ang mapasama kitinaydang kundaway. Nasayat no kasta. Tandaan am jibilin ko. No anyaman ti maamuam. Awagan nak adagos. Anya nga tadagiti putok anang ngmidirawi anak ko. Nanang, Impagarup ko no adakit din pa kay naigam kadagi jay aputo. Nagamakak, nagdanagak anak ko. si kakit di mayat nanang. Awan tirong ba nga pagdanagam. At daak mo dito ini. Si kakaradkada ka nakaawid. Saan ka di? Mateo anak ko. At dala siguro tinakita dagiti trabahador iji pagminasan niyag basak-basak ijay. Kat iso di pinaltugan da. Kasta. Ngam, asino nga ingata? Saan tayo napagsaritaan ti may papaniti na pasama kidirabi, nanang? Tinapatag. Kat saan asyak da ijay? No kasta gayam ang mabayagan ni senyor itinapanan na. Awan
nga ron tilapad iti kanayon a panagkuyog ta, Vanessa. Wen, Loretta, kat kidawag kan ka ano mabalin. Agtalinaad ka palaan dito mansyon, bayat ti kaawan ni Papa. Day talaga yam. Awan ti parikot. Agyaman nak. Ay, wen gayam, mapanak di ayan na Marcela. Sikaman. Saan ka pailang amakuyog? Tadala asikaswak iti negosyo. Awan anyaman na. Ngamne, di saritaan ta agtalinaad ka palaan dito'y mansyon. Wan, Vanessa. Matong panday ta. Di ka matanagan, kunak na. Kapilitan na nagulbudak tininanang, tatang. Diyak kaya't nagdanag numaamuan na tigpaiso. Ay, wen anak ko. Ang mga ano niya ti mapasamakan ko na. Daytang harod kat. Ay, numalagip ko tinapasamak, tatang. Kasla aglulog tituman ko. Anak ko. Dandani ako na talaga. Naimbag laki din tanay kagumaag tinaglipas. Tano saan? Ang mga ano niyan tinapasamak kanya. Pang-aasim. Aganad ka kuman iti sumarunaw. Huwag tatang. Nagtalaga kamin kaputan na uli magtaglawlaw. Nalipatam ka din tay kanayon nga ibagada. Tinalabos akin na ulimat. Ipasimudaag na tipaggan. Dahita kumatitantandaan am anak ko. Malaman, itakalaang amapan ija ayan da Marcela. Saan abali, Yaya? Tawan ni Papa. Awan ti pagdanaga. Sika talaga balasang ko. Nagwayaan itay bigat. Di nakpakadanagan, Yaya. Awan mo tidak ka sa mapasamak kanya kat. Kan may sa, agan nada. Sige nga, Roda. Ngam saan ka kung mga agpakarabi iti ayan da Marcela. Kunak man palamiis ka pa, Mateyaw. Apay ako na marumwar ka. Di kay agdanag, tatang. Saan na ka mapaniti pagminasan? Agsubli ak lang iti kalapaw as sigod ang nagnaydak. Anak, Agawit ak putlaan. Di kay agdanag. tay panaglimlim, mahom. Di mo liplipatan Wen, tatang. Di kay agdanag. Narabian kan balasang ko. Sapay agmay may sakamag ita. Awan ni Loretta. Amang ano dakit din ija mansyon day jay, nana. Aywan anya. Nadakamat mo gayam itay ang nagluwas ni Senyor. Wan, nana Marcela. Isong awan tirong ba nga pagdanagak? Balasan ko aganad ka iti panagawid mo. Amumutan, delikado itan ti panawan. Adon dagiti mapaspasamak asaan tayo anam namaan. Narigatan, Vanessa. Saan siguro nga agungat ni Yaya? Nga oray na rabyanak ang nagkapo ija ayan danana Marcela. Maawatan nak day jay. Sana bale, tagawid ak magtan. Isog ti umawawag. Kasano may asong bata kita katagman maneho akmat. Mataktakak na isardang kutilugan. Iso asong bata ka. Ada na pa at hanak. Diyos ko. Ti cellphone ko ti aramata kapag silaw. Naskan adong saga. Takita ak noan niya tinapaatanak. Awan mo ti Jay aso. Iso ata tinapaatalak. Imadayo matan. Ay, tinasayaat. Aglugan ak matlaan. Taagawid akon ijay mansyon. Naimbag ta nagsubli ka adago sa nakko. Adala ngamin na panak, nanang. Ada ko magkagaraag. Ngam awan mat. Iso nagawid ak matlaan na dagos. Ayan ni tatang. Rimuarta na panakinita da Manuel. Kasta ka di. Wen anak. Saan mat ana ilimod kan ka tinapasamak idirabi Saan aya? Adda nangag tayo aputo. Kat sigurado ang nagtaod ijay pagminasan da ijay aputo. Nanang. Kaya't ni tatang mo amaamuan.
No kumusta da Manuel, iso anapan iti ayandang agbambantay. Nga masiguradok ang madamdamalaang. Adan tunday tiyan. Awan karong mga pagtanagan nyo kada kami nagbambantay, tatamin daw. Naka-alerto kami. Kaya't ka lang apalagipan, Manuel. Ang mga noon niya ti aramidan dagiti tao da iti pagminasan. Tatamin daw. Laglagi pambaro. Kada saan anasaya at anapasamak iti rabiay. No pa'y saan tayo anaamuan, noon niya ti gapuna. Tawan mo't damag manipod iti pagminasan. Amutang agpadpada noon niya tinapasamak. Kung tatamin daw. Amok day ta. Iso nga agandad kayo akanayon. Agandad kayo anaimbag iti panagrekuri dayo iti masakupan ti lugar tayaw. Saan tayo ngamin nga amaw? Noan niya ti pangpanggapan dagiti agpapaay iti pagminasan. Matumpal tatamin daw. Una yan. Nagpartakan ti panagpataray ti nagmaneho iti limabas alugan. Unang tatamin daw. Insiwot matag. Ay sigurado. Agturong iti pagminasan day jay alugan. Naabutan ka iti rabi, ijayan dana na Marcela. Malam nga minan itay nagapuak dito'y mansyon. Vanessa. Angam, naimbag taaso lang dyan na padong param. Kasanon no tao? Naitamot tinapanunot ko. Inton maminsan, saan kan nga agpakarabi ipay ijay, ha? Naimbag ko man no nagkuyog ta isog. Loretta, angam nagmaymaysa ka. Delikado. Kanayon mat nga ibagan ni Nana Marcela, saan ka di? Delikado itan, ijay lugar da. Saan na nakasidi natalgad ti aglawlaw, nga uray numarabyan ka ijay. Awan ti dakas mapasamak. Angam ita, addan dagiti saan nga amam mo nga agbasak-basak ijay lugar da. Day tangarod kat, nakaamamakan ijay. Iso ang kasapulan tinaan anay apanaganad Vanessa. Tandaanam akanayon day ta. Jabon kaya ta maulit tinapasamak nga da nagbasak-basak iti masakupan ti pagminasan, ha? Nawatan nyo! Asayat! Ala, pumanaw kayo iti sangok. Aramidin yung titrabaho yo! Ay, saan na narumbang ang maulit tinapasamak iti masakupan ti pagminasan? Ipanagnak ko ita ka ni Senyor Ismael. Ano niya ti kabayalan na? At adda pa iti kabayalak. Ipakita kan ko na analala ingak ngem iso iti anyaman abana. Piniling ko laan na imbag da Manuel. Pinalagi pak ida. Di tayo ngamin amo noan niya ti aramidan dagiti armado iti pagminasan. Apay tatang. Ataton nyo kadi nga agaramid dagajay iti saan anasaya. Ay posible day ta anak ko. Sikan mismo tinangibaga anarigat ti agtalaklatan. Tama nga noan yakit di ti aramidan da. Saan ka day? Sabagay. Agpaiso day ta, tatang. Kahit anya ti pamplanuan. Jak itulok nga awan ti maaramidak. Bayat ajak pa'y lamabalin ti agpaliw iji pagminasan. Sa bali nga rod abanag kasi kaswat. Kanya ti kayat mo asaway. Mamuan yun to, tatang. Ipakaamok kada kayo. Apaman ang makapanunutak no anya ti rombeng nga ramidan. Anya nga tano padasat ti agdamag ka ni Manong Andrew. Maipapan iti anyaman apang panggapenda ka ni Senyor. Namin anon nga inaramid ko day ta, Loretta. Ngam awan tinaganap ko. Vanessa, iso asigurado ang masayang laang ti bannog mong agdamag kan kuana. Saan tumot lang agibaga iti agpaiso ni Andrew? Anya? Dayta ti agpaiso Loretta. Agsaysayang kalaang iti kanito. Anya nga ro ti kasayaatan nga aramiden ta, Vanessa? Agpanunod tayo ti kapintasan awagas tapno makatulong ta. Amo ka narigat, ngam kasta ti rumbang nga aramiden ta. Itay pa'y apinalpaliiw kayo nga agsarsarita ka ni Loretta. Palasang ko. Yaya,
Saan mo man nga aklonan kanyak, agpampanunot kayo iti addang. No kasano a matulungan niyo da Marcela. Husto akadi. Jak ilibak na ita, yaya. Amo yung asipod pa idi. Talaga akastan ti kayat mi ama pasamak. Naskan ama tulungan mi dagiti agindag iti asidag ti pagminasan. Nang runa kat adamang papapanaw kadakwada. Vanessa, Nasisingpat dana na Marcela. Kan amin nga agindag iti day a lugar. Saan aron ba nga isudakit din ti mapukawan iti pagnaadan? Nang runa kat agdadata nga isuda ti agtagikwa kadagiti nagsaadan ti balbalayda iti dayjay a lugar. husto ka, Vanessa. Mapanagnagak ako kwada, dagiti nagsaadan ti babbalayda. Kantian yaman, asa ni kwada ijay. Kukwada, kat saan arumbang ama pukaw kada kwada. Kasano arumwar ka ako nam, kat ni, aldaw pa'y laang anak ko. Di kayak danag, nanang. Awan tinakadlaw kanyak iti irural ko diti balay. Nang ro nagat manglimlimo akmat. Sa dino nga min ayati papapa naman ako. Apay anas kan nga agdakiwas ka nga uray no nga ti aldaw. Napaggad nga min no rabi iti panangisayangkat ko iti panggap ko. Ano yan? Day tatagpaiso. Iso asaan ta kumalapdan, nanang. Ket saan kayo ngagdanag? Ta ikarik nga awan ti dagas ang mapasamak kanip. Payag mo asawan. Saan ka nagawid diti balay idirabi Manong Andrew? Ada nga min inasikaso. Kalpasan na. Nagsara kami tigayam ko. Iso ada jay. Imyan ako ni jay. Ket sika ngay ading ko. Among matan, Manong. Awan ni senyor. Gaputada as asikaswan na. Iso akad kaduak itatigayam ko ijamansyon. Wala pa iso. Manong Andrew? Apa ay ading ko? Awan. Awan, Manong. Ne. Ket no kaslad da kayat mo adamagan ading ko. Apa ay nagbabawi ka? Kwa, nalipatak namin jay damagak ko ma. Sigurado ka ading ko? Uwan, Manong. Sige tayo nakpay agpelas. Rumwarak matlaan. Tiyan mo tikabsat ko kat malilaw na. Agam saan? Amok no niya tipang panggapunda kan ni Vanessa. Itay ko mapay nga umayak dito'y kabsat. Adda nga min nadlaw ko. Ha? Anya kinadlaw mo, kabsat sulidan? Kasla ada lalaki ang naggapo ijay likod ang tibalayaw. Anya? Asino kumangay day jay sulidan? Jak mo. Isong arod ajak naglayon adagos di tibalayaw. Pinaliiw ko no sa diino tinapananday jay lalaki. Ngamjak batan na siputan. Anya? Marcela, amangan ba't no dagpangpanggap iti dakas kada kayo? Anya? Ay, Diyos ko, saan ka kumamot ngagsao iti kasta kabsat sulidan? Pangaasin. Jak kayat ti agpanunot iti dakas. Ngam saan amaliklikan, gapo iti lalaki nga ibagbagak. Ana si putak ang naggapo ijay likodan ti balayaw. Nay, taybot ko ni Loretta da itakabsat. Ay uwan nga agpaiso. Anya nga tatigagara na. Awan da Vanessa ita dito'y mansion, Andrew. Nagkuyog da arimwar ka ni Loretta. Amok na ita yayak laring. Takinapudno na. Itay pa'y nagpalpali iwak iti asidag ti mansyon. Ket talaga nga inuray ko ang makapanaw da. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Andrew? Sika talaga ti kayat ko ang makasarita yayak laring. May papan iti anya. May papan iti plan-planuan ni Vanessa. Anya? Anya a plano ti kayat mo asawan?
Yaya Claring. Amo ka nalablabos pa yung babaunan ti pangibilbilangan kan ka ni Vanessa. Nolabsan tek sarita, kasla si kantiinan. Isong amo. Amo dagiti plano na. Kat day tati kayat ko amamuan itakan ka. Okay kayo kadilaan, Nana Marcela? Nana. Anya jay kun ang balasang ka. Damdamagak na okay kayo laang, Nana. Maimay-mayang kayo ngamin. Itay pa akasarsarita kayo, ngam sa andak na ikaskaso. Ha? Ay na, pasensyakan balasang ko At dala ngamin pampanunutak. Anya dayta, Nana? Amang ano makatulong ak no bilang? No anyaman dayta pampanunutan nyo? Ay awan balasang ko. Ay di naklatan ikaskaso. Ayan ngayon ni Loretta. Nagsubliti ayan ti Kotsena, Nana. Ngam di kagdanag. Agsublimat laang ditoy. Mga no nagbidtot kayo lang nanang. Amang no par matayo lang day jay. Ay, kasano ko maaparpar mataklaang ako ng anak ko. Kat nasiputak nga rod day jay alalaki. Itay napanak iti Ayanda Marcela. Anya? Ano sino nga day jay lalaki? Diyak nga rod mo anak ko. Nga masigurado ka nagkapulakit di jay Ayanda Marcela day jay. Nagnaitilikod ti balayda. Anya? Isu nga rod nga imbagak ka ni Marcela. Amkak nga may nga amangan no adati agpangpanggap iti dakes kadakwada. Urayat no niya ti isang batyo iti salodson ko, Yaya Claring. Hindi ka matlagsaw. Andrew Barok. Anya ti amuyo. Anya ti pangpanggapan ni Vanessa, Yaya Claring. Kas ka ni Senyor Ismael. Nalimod-mod ni Vanessa. Anya ti kayat yung asawan. Awan Apolos tinakdakamatan na kanyak. Saan ko nga amo no anya ti panggap na. Anya? Day tatipod no. Iso ala dingitak Barok. Awan ti maibagak may papan iti day ta adamdamagam kanyak. Saan ko nga amo no anya ti panggap ni Vanessa. Day jayan ni Gobernador. Kastamot ang dagiti buyot na. Pimanaw dan. Agasa, taoray la dua avanti naglugaran dagiti pasurot ti Gobernador. Kunamlan mapanda makigubat. Itikas jay akaado ti buyot ti Gobernador. Agdadata nga adda dagiti kapusor na anak kasagana amang dangran kun kuana iti anyaman nga oras. Ket no kasjay nga adda kabusor na. Kayat asawan dayta. Nga adu ti ilimlimod na. Isu ada labit nga adumat dagiti gumurgura kang kuana. Sabagay, saanen anak kaskas tao rita. Nang runa ket adda sayang goseng nga adda dagiti illegal nga aramid ti Gobernador. Tinasayahat. Ikagumaak ti makastrak iti solana. Amang ano iti balay ni Gobernador ti pagkasarakak iti kasapulak. Tapno may pasartengan amamin pinsan ti operasyon ti pagminasan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Makasi nga ka di iti pa nakisarsarita kada kayo, Nana Marcela. Ne, saan? Saan balasang ko? Isulalaang Nana Marcela, Vanessa. Ne, Loretta, apa yan? Anyat na pasama. Apay akan lahat asimrag ka diti balay da Nana Marcela. Nana Marcela, siripon nyo ititawad dagiti lumabas a lalaki. Kartingan nyo. Apay, asino dagi di alalaki? Basta, siripon nyo ititawa. Darasan nyo.
Ito nagbit daw. Ni Mateo di nakita ni nanang anag ka po di balay daw. Nagdakiwas nga ta ni Mateo, nga oray no aldaw. Napagkatar aramidin na. Ang mga nadantokit diti makabigbigkin ko na. Kat maamuandan niya isukot si bibiyag gayam. Nas ka na makasaritak ni Mateo maipapan iti dayto anaamuak ka ni nanang. Iti kasta, mabalakadak di gayam ko. Kat mapagsaritaan may, noan niya tirumbang amaramay. Nadnadlaw nga da nakasalikad nga igam da. Saan ka di, Vanessa? Wan nga rod, Loretta. Nana Marcela, amuyo ka dito gidya lalaki? Ay, saan balasang ko? Saan ataga dito'y dag-ichay? Nana, Kung nagtupay ka. Saan matadagijay dagiti nakita mi idi ka ni Manuel, Nana Marcela? Sa bali dagijay alalaki. Talaga nga adun dagiti agdak-dakiwas ita dito'y lugar mi. Asaan mi nga am-amaw. Isu nga rod anakabutbutong dito'y lugar mi, balasang ko. Saanen akas idi anaulima. Nga uray siguro no adda ka iti kanag. Kat awan ti dakas ama pasamakan ka. Ngam ita, talaga asabalin daytoy a lugar. Saan at makastrip iti solar ni gobernador? Ado ti gwardya. Delikado ak nagpilit ak iti kayat ko ang mapasamak. Nakarkaro nga awan maaramidak na may sagmakak. Iso akasayatan no pumanawakan dito. Sakpa. Nagsublim ti gobernador. Nakarkaro itan niya awan ti guntaway ko ang makastrip iti solar na. Nas ka na pumanawakon dito. Sakbay nga adda ti makasipot iti panagpalpaliyib ko. Sa dino nga rod ang tinapanan da Loretta kan Vanessa. Nagpakadagan. Apay nagsinaay ka. Apay adda parikot. Adda na palabas mi itay ang grupo ti lalaki, Mindo. Ha? Nadnadlaw dagiti nakasalikad nga igam da. Nakaamama. Nalabit adagi jay metlang dagiti nakita mi itay. Gusto ka Marcela. Nadnadlaw dagiti nakasalikad nga igam da. Ket talaga anak kabutbuteng. Ta iti uray anya akan itaw. Mabalin nga agaramid iti may kaniwas dagi jay. Gaputa daket nga rod igam da. Apay no agayab tayo iti pulis no makita tayo dagi jay alalaki. Ay saan na basta-basta dayta. Nang rona ket nadnadlaw nga day ayunan dagiti pulis dito'y lugar tayaw. Nadnadlaw apas pasurot da dagiti na impluwensya at tao dito'y. Iswasan na basta-basta dayta. Narigat amaamuan no asino dagiti nagbasak-basak alalaki iti lugar da Nana Marcela. wan nga rod, Loretta. Nga mamati ak iti atap da atat tao iti pagminasan dagijay. Oray siyak, Vanessa. Ngamin, nagparang lang dagijay sipod nang rugit ti operasyon ti pagminasan. Naku naman. Kat no talaga nga adda pa kainaigan ni Papa. Kastamot ni Andrew iti pagminasan. Sigurado nga rod nga amuda no asino dagijay alalaki. Vanessa, Naskan nga da maaramidan ta, Loretta. Saan ang mabalin nga agur-uray talatan iti napintas agundaway, tapno matulungan ta Nana Marcela. Naskan nga agtignay ta. sige, kasta nga rod karamidan ta. Agtignay ta. Ala, pumanaw tan dito igit ti baybay. Agdapay dagiti napatpatag abanag anaskan nga asikaswan ta. Awan pay ni Mateo baro. Adda na panan na. Itay pay arimwar. Nana Marcela, nakita ni nanang ko ni Mateo. Kinapudno na. Naibaga kanyak ni nanang mo ti may papan iti dayta. Sa anak la nagpadpadlaw. Ay, nabigbig na kaditi gayang mahubaraw. Saan nagkit ni Nana Marcela? Ngamta mo ni nanang. Managdakdakas da dyan nagpangpanggap iti saan anasayat kada kayaw. Ay,
Imbag akmat ngamin kin ni Mateo a delikado. No kasjay arumwar iti aldaw. Ngam natangken met ti ulo na. Nana Marcela. Ngam di kagdanag barok. Kasaritak ti gayem mo apaman a sumangpet. Nasken abilinek ana imbag. Gaputa delikado at talaga ti kasjay ngar aramiden na. Anya ka matandodoy. Nagsimple ti papaaramid ko kan ka. Nasken nga amon ti amin nga aramiden dita ni senyor. Ngem di mo pa'y naamuan no asino ti kasinnaran na. Kasano nga ro da maduktalan no anya talaga ti pangpanggapan ni senyor Ismael. No di mo matmaamuan no asino dagiti sarsarakan na nita. Sige. Basta sigurado madi na madlaw ti kaddam dita ah. Laglagi pa nga ididamaw. Nasiputan na ka na. Naimbaga, na nakapanuno tak adagos iti rason, tapno di na maduktalan asika talaga tinakita na. Okay nga Rod. Bye! Nagrigat kat ti sitwasyon itan. Narigat ti sasadeng. Saan ko basta maamuan, dagiti kayat ko maamuan. Kas ko may tipanggap ni Vanessa. Awan tinamuak. Tawan kanumot ti ammo day jay asumang ka inutil ay yaya na. Ngem amok nga gliblibak ni yaya klaring. Di na imbaga kanyak ti agpaiso. Nadnadlaw akal kaluban na ni Vanessa. Naimbag tadakan Mateo. Naggapuam ka di anak ko. Napanak nagpaliw, nanang. Iso na laeng tawan mo't laeng mama ay tinaramid ko. Awan tinaduktalak. Ay, Mateo anak. Mabalin ka di. Inton sumaruno, saan kan arumwar iti aldaw. Delikado nga main. Nanang, awan mo ti dakas na napasamag kanya ka. Naganan nadak matkat. Iso nga rod asika karadkada ka nakasubli diti balay. Ay, nasiputan na ka ni Solidad. Anya? Day tati agpaiso anak ko. Apag iso nga agturong dito ni Solidad, idirimuar ka. Nasiputan na ti iruar mo itiritaw ti talikudan ti balay. Saan na ba, ta sigurado asaan na ka nabigbig. Nakapanglimlimo ak namin. Agpaiso. Ngam atapon na amay saka managdakdakas. Nga agpangpanggap iti saan anasaya at kada kami iti amam. Nanang. Iso apang nga asim ko, Mateo. Saan mo nga ulitan ti kasjay? Amangan numatayak iti nalaos adanang. Apay akas na ti panangkitam kanya, Yaya Clarin. Ay, Yaya, ada ka din napasama ka jak mo? Ibagam ko ma. Nakaskas dao ngamin ti kasta panangkit-kitam kanyak. Vanessa, balasang ko. Naggapo dito ni Andrew. Ado ti dinamdamag na kanya. Anya ti kaya Tiyosawan? Anya kumati damagan kada kayo ni Andrew? Damdamagan na kanya no amok. No anya dagiti panggapyo kan ni Loretta. Anya? Dayta ti agpaiso Vanessa. Ngem di kagdanag. Awan apulos ti imbagak kanikwana. Agyaman ak no kasta, Yaya Clarin. Agyaman ak unay. Tuan niya mantimbaga kan katiinam. Panagkunak kat hustula ang anak ko. Tatang. Siyak tupay mismo. Napalalo ti panagdanag ko nukas di nga daramidam. Amok nga gananad ka. Nga madon dagiti banag asaan tayo anamnamahan dito lugar tayo. Kas kumaka dagiti agdakdakiwas nga armado alalakay. Nakabutbutang itan ditaw. Kat no makita da ka, ang mga nonyakit diti mapasamak kan ka. Day tatilik-liklik ka mapasamak. Maawatan kayo, tatang. Pakawanin da, na ipapaayan kayo iti pagdandanagan nyo. Ngam amoy at alas kanyag tignayak. Tapno maisalbar to in-inutin amadadadail alugar tayo. Ay, Katkid dawag amaawatan nyo kumamot day tangar aramidag, tatang.
Ta saan laeng a para kada tayo ter Aramida? No diket para kada tayo amin nagkakalugaran. Sa dino ti papanam, anak ko. Malaman Mapanak labit iti ayan tatatamin daw, nanang. Madala na sa nga ibagak kang kuwana. Agawid ka kadipay. Wano, agdiritso kanton a makipagbantay. Agawid ak pa yan, nanang. Nasapa pa yung matlaan. Sige nga, Rod. Apag isaw. Nakaluto akto, no agsubli ka, anak ko. Sige, nanang. Mapanak nga rodan. Tapno makasubliak matla dagaws. Ada ka matiti balay, Loretta. Di ka mapan di mansyon? Mapanak, manong. Adalan nyawid ko agamit ko. Ipapasyo ti agbanding agayam bayat nga awan pa ni senyor. Inawagan na kakadin ni Senyor Ismael? Saan pa mahit, Loretta? Nalabit ama kumikom iti asikaswan na ijinapanan na lugar. Sa bagay. Kaya anya nga ti pangpanggapan nyo ka ni Vanessa? Ha? Anya ti kayak mo asawan, Manong Andrew? Ti kayat ko asawan. Anya nga dagiti plano yung aramidan iti banding nyo. Kasi tinakunakon, ipapasyo ti agbanding bayat ti kaawan ni senyor. Tayo ito nagsubli day jay. Kaya rigan na nga itaktakaw yung tumanan ka ni Vanessa tagsara. Ngaron Angam no ita, awan pa'y magti seryoso a plano mi ka ni Vanessa. Basta kontento kami nga agis istorya kan agkuy-kuyo. Makitang Mateo, ultimo ni Manuel agayem mo. Di na ayunan ter aramidam. Delikado nga min atalaga, anak ko. Nanang, Nasiputan na kan ni Soledad nga ina ni Manuel. Amangan no iti sumaruno. Dagiti matdagdo maakalugaran tayo ti makasipot kan ka. nakasuot ak iti panglimlimon na rumwarak. Saan ta ka basta mabigbig? Pudno, saan da ka mailasin asika ni Mateo? Ngam kasanon no mapagbiddutan da ka akabusor, anak ko. Nanang, Ay na, Mateo. Ad-adan anak ka am-amak dayta. Tamangan no may sapay kadagiti kalugaran tayo ti makadisgrasya kan ka, anak ko. Iso apang nga asim, tadungag ka kumakada kami amang ipatpatagkan ka. Sana rumbang agtalaga klatan. Uray sumikmitan. Naskan ngagpaliiwak. Agbali na ka nasipot. Nagruna ita. Ta sana kumun kontak ni Senyor Ismael. Sigod ko ni Dodoy. Maligatan ka no mang doktal itinuan niya man nga aramida ni Senyor. Kaputasahan mata makaasidag na imbag. Delikado kami. Ang mga ano niya ti matasamak. Nakagtungag gaya man diti lugar ang papanak. Iparadak di taban dati kotsega. Dito iti masansan na pangsarakan ni Senyor kadag iti talken na tattao. Nga pa kainay ka na iti amin a negosyo mi. Dagiti tattao adi na kayat ayam amu kanyak. Tattao nga amu ka posible nga aramatan nanto. No bilang tapagpanggapan na iti saan anasayaat. Angam sana nagpatiw kan ko na. Kabisadok na talugan na nagsardang iti asideg tinagparada. May sadayta kadagiti lugan ni Senyor nga ipapaaramat na kadagiti sanga ili na asumarong kar diti lugar mi. Asino nga kadagiti sanga ili na ita? Paliwak nga asino dagiti dumsaag. Sana bale, tasandak a makita nga adda diti unag tilugan ko. Adayta, naglukatan ti Rida ti Van. Armado dagiti nakalugan. Awan ti amok kadagiti armado ang nakalugan iti daytavan. Masino dagita? Kinasayat. Awagak ni Dodoy. Amok kan kawanan no addan na ala ni Senyor Abuyot na. Amangan no isumot tan dagitoy. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo,
di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode, isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarunu ngayon kami patangatang. Apay akas tati padangkit kitam kanyak, Manuel. Kaya't kula nga tamagan nanang. Diyan ka di lalaki ang nakita na nagkapoy ti likodan ti balay da Nana Marcela. Anya ti lang ana. Ha? Ibagayo ko makanyak nanang. Ang mga nababal ni ti panangiladawan nyo kun kuana. Kat maamok na sino dayjay. Ay, lading itag anak ko. Saan ko ang mailadawan? Tamalaksid ang nakatalikod, idi nakitak. Nakasuot pa iti napuskul abado, kun nakakalugong. Kasta ka day? Wan, anak ko. Iso asaan ko ang mailadawan kun ka. May salaang ti amok. At dalakit ni dakas apanggap dayjay kada Marcela. Iso anas kun akan ayon ang mapalagipan da Marcela nga agan nadda. Naimbaglakit din. Tasaan ka nagsasao ka ni manong mo, Loretta? Sa bali ngamin tinadlaw ko nga iwas na. Idi pagdamdamagan na, Vanessa. Mamati ak nagda sa bali apanggap na. Ngami, nagdamdamag mat kaniyaya Clarin. Maipapan kano kadagiti pangpanggapan ta. Anya? Day ka ti agpaiso, Loretta. Nukas ta nga, Rod. Husto lang ti desisyon mo asaan ta arumbang nga agtalak iti kabsat ko. Nga uray pa insakit na ka ni senyor. Wen, Loretta, no insakit nakman ka ni Papa, gaputa adda personal nga interes na kanyak. Kaya't nakamatagikwa, iso nga inaramid na tikas dyan. Vanessa? Kasapulan tinananay panaganad. Tandaan ang dayta, Loretta. Saan kayo narumwar, tatang? Agtalinaed kayo latan diti balay. Iti kasta, saan niyagdanag ni nanang? Ay, anak ko. Ken maysa, tatang, amangan noan niya pa iti mapasamag kada kayo. Jack kayat nga adda ti dakas sa mapasamag kada kayo. No makipagbantay kayo pay lahay. Ay, saan ko mabalin abaybayan dagiti kalugaran tayo. Nasken atulungak ida. Tatang, adda pay sa bali awagas iti panagtulong. Amuyo dayta. Wen, amok. Ketsi ka. Agdakiwas ka kadi ita. Kasapulan, tatang. Ngam isan kayo nagdalag. Agan ang nadak. Ikarik nga awan ti dakas ang mapasamak kanya. Sapay la kumahatasaan ang masair tiriknam kadagiti na amuam balasang ko. Amamuda, kiyaya Clarin. Nulabsan dag sarita. Adayo anas asidag tiriknak kan ni Vanessa agayam ko. Ngam iti mismo akabsat ko. Balasang ko. Amuyo dayta, saan ka di? Ngamin, da kayo tinang padakkel kan ni Vanessa, nana. Sa bagay, husto dayta imbaga. Banag apagyamyamanak mat. Saan ko abaybayan ni Vanessa, yaya Clarin? Nakasagana akamang tulong kan kuana. Nga oray anya pa'y ti mapaspasan. Siguradok itan abuyot ni senyor dagiti nakitak itay nga armado. Kinumpirma mismo ni Dodoy dayta ita inawagak. Tinakaskas daw. Apay adinak inawagan ni senyor. Apay adi na impakam mo kanyak nga dan diti lugar bidagiti nakalap na atao na. Ken apay asanda pay la akakuyog ni senyor ang nagsubli ditoy. Anya pay lang atatar aramiden na iti lugar namanan na. Anya nga tatipang panggapan ni senyor Ismael. Anya pay dagiti aramiden na ajak amo. Ken anya pay dagiti aramiden na iti dayjay a lugar. Apay ang nakariing kayo pailaan, nanang. Ay, talaga nga inururay ka, anak ko. Sa anak apulos ang makain na, aging gadi kasi mangput. Adda akon, nanang.
Saanin aron bangagdanag kayo, pay. Makainan na kayon. Maturog kayon itinasimbang, ti kayat ko asawan. Mala, agi na nakamot tanan ako. Amok ang nabannog ka iti sa dinuman ang nagkapuam. Nanang, sandak apakadanagan. Mabalin niya ginanaak ngagmalmalam. Ta sa anak mat arumwar. Ngamda kayo. Amangan na niya ti mapasamak kada kayo. Ay, pampanunutik laeng anak ko. Rumbang nga tapay laeng nga ilimod tayo kadagiti kalugaran tayo asibibiyag ka. Anya ti kayat yo asawan? Panagkunakit maituloy mo matlat na ti agsukimat. Nga uray numaamuanan dagiti kalugaran tayo asibibiyag ka. Saan ka di? Nanang, at dadagiti banag asaan tayo anamnamaen a posible a mapasamak. No bilang tamaamuanin dagiti kalugaran tayo tagpaiso. Dagita a banag tilikliklikak. Iso asaan arumbang a maamuan da tagpaiso. Ti kayat ko, makakalap akon itinatibkar nga ebidensya a maaramat. Sakbay a maamuan da tagpaiso. Apay nga inaawis nak dito, Loretta. Nataramidon ta dito igid ti baybay. Kayat ko lang ang amaamuan, Manuel. Kaano ka di tinaudi a panagkalap yung nga agkakalugaran? Ha? Malagip mo ka di, pay? Ano pa? Saanan, Loretta? May sa ti panagkalap ka dagiti pagbibiyagan yung nga agkakalugaran. Saan ka di? Uwan, agpaiso day ta. Isong nalang ta saan mi na masangong agkakalugaran tagkalap. Gapo iti mapaspasama kita. Nagitinto pa'y talon mi kat saan mi na maasikaso unay. Gapo ta makumikom kami agbambantay iti lugar mi. Talagaan narigat ti sitwasyon nyo itang nga agkakalugaran. Kat marigatan kami matkan ni Vanessa amang tulong kada kayo. Nang runa no adadagiti banag asaan mi nga amo. Ha? Ni, anya ti kahit mo asawan, Loretta? Simple laeng, Manuel. Mamatiak nga among ti amin ang mapaspasamak iti lugar tayo. Gapo, tamay saka kadagiti kakadwa ni Tata Mindo. Amang idadaulo kadagiti lumugar. Iso ano kayat mo ang makatulong kami ka ni Vanessa? Ibagam ko makanyak ita noan niya dagiti banag arumbang ama amuan ni. Imay kakadimanan di ti mansyon. Tapno kasaritan ak maipapan iti bagbagam apanggap da Vanessa kan Loretta. Saan niya yaklaring? Di kagdanag. Saan ati maipapan iti day tati kagarakan ka ita? Andrew. Kaya't ko lang mamuhan mo inawagan na ka ni Senyor Ismael. Ha? Ibaga mo kumakanyak tagpaiso. Inawagan na kakadin ni Senyor Ismael? Saan pa'y? Manipod nagluwas, saan pa nga imawag nga aging gaita? Anya? Anya nga tanti mapaspasama kan kuha na itinapanan na lugar. Apay asaan mo tan nga umawag ni Senyor? Kasarsarita manin ni nanang ni Vanessa. Dakkel ko mati maitulong kanyak ni Vanessa. Nyam mamatiak nga awan ti maaramidan na. Gapota saan damot nga kinaawatan niya gama. Sa anak mat ama balin niya pakita kan kuha na. Tamang anuan niya kiti ti mapasamak. Saan ama balin niya talakaklatan. Narigatan. Amang anu imbes ama katulong. Nakarkaro pa'y gayam ama kapadagis kanya. Nagpakita kin ni Vanessa. Nasken ama panunot ko anay imbagdag iti sumarunong agdang anas kang iwayat ko. Iti kasta. Sa anak nagbidot. Ket sa anak ama pa ay iti panggap kong aramidan. No kadagito'y agundaway. Medyo makaangis kami itinalukay nga kakalugaran. Tasaan pa'y nga imay dito'y dagiti pulis amang papapanaw kada kami. Kasta ka di, Nana Marcela? Wen, Vanessa. Iso akas makita mo't siguro dagiti nalabsam akakalugaran me. Normal ti amin balasang ko. Ti daduma akalugaran me, napanday jay talon. Tapno maasikaso damot ti pagbiagan da, nga uray no kaskasano.
Kumusta mo't dagiti lalaki nga agdakdakiwas dito'y lugar yo, Nana Marcela? Pasaray lumabas dalat ta iti paraangan. Nang runa no day tay aggapuda ijay daya. Masansan a makita mi ida. Naimbaglaengan ata sa andamot abas ta agdang ranlatan. Nasaya at nga rod no kasta, Nana Marcela. Tano agdang randa, sabalin asaritaan dayta. Pudno ti imbagam balasang ko. Iso ano lumabas dan, agul uli magkamilatan. Taamangan no anyapay ti aramiden da. May kawak agmay may samang iwayat ka dagiti plano kita. Agam kasapulan tawan mo't ni Dodoy akadwak. No hapay kami nasaan pa nagsubli diti lugar mi ni Senyor. Anyala unay ayat ya sa sikasun na. Apay di na kayat nga ipakamo kanya. Tanog pa isong agkalap lang iti agbalin ang buyot na. Rumbang ko man nagsubli iti lugar mi. Nang runa kat addan dagiti buyot na. Narigat apugtuan no niya talaga ti panggap ni Senyora. Ngam saan arong bangag sablengan. Kasi tinaikari ko ni ti baging. Aramidak ti amin tapno maamuak no niya talaga ti mapaspasan. Sa dinon tinapanan ni Vanessa, Nanang. Kunana mo't ngagsarak da kanukin ni Loretta ijay mansyon da. Apay ngamin asaan na akadwan ni Loretta. Nagmay samot nga may ditoy. Nagkuyog kano da Manuel kan Loretta. Adda kano napatag apagsaritaan da. Kastagayam. Mariknak tinalaos agagar ni Vanessa amang tulong kada tayo. Isu na laeng. Tamadlaw nga damot laeng manglaplapod kan kuana. Anya? Asino, Nanang? Asino ti atapon nyo amang laplapod kini Vanessa? Nalabit ati mismo nga amana ni Senyor Ismael. Anya? Posible dayta saan ka di, Mateo. Iso asaan tayo abasta makapagtignay. Nang runa tamarigatan tayo ang makaala iti ebidensya kontra iti pagminasan. Dakkel ti pamatik nga agsasaw iti agpaiso ni Manuel, Vanessa. Kasta ka di, Loretta? Wan, kabisado kan ni Manuel. Nadnadlaw no agliblibak dayjay. Ti kayat ko asawan, saan ang nairwam nga agulbod? Sa bagay, nadlaw kumot dayta. Oh, kasano nga rodan? Agsublita ka din ija mansion? Sumaruno ato lang ng ija mansion, Vanessa. At lang namin naskan nga asikaswel. O sige, basta aganad ka. Kat no bilang tadarong so aparikot, awagan nakadagos, tas idadaan nak nga uma. Laga marigatan ti anak tanga agkalap iti ebidensya. Nang runa, kat saan tayo pa'y matla asigurado kadag iti ataapan tayaw, nga da iti likodan ti operasyon ti pagminasan. Mindo. Nagrigat ti sasaadan tayaw. Patsak nga mumat ni Mateo nga anak taday ta. Anya nga rod ti kasayaatan ang mapasama. Ay, dag amaw. Nang runa, kat makumikom kami mat kada Manuel nga agar aramid iti pamuspusan. Tapno maprotektaran tayo ti lugar tayo. Kontra kadag iti mampapapanaw kada tayaw. Ti makapasakit iti nakam. Apay anasken apapanawan da tayo dito'y mismo ang lugar tayo. Saan ka makapaglibak, Yaya? Nadnadlaw ang madandanagan kayo. Ay, saan ko nga ilibak, Vanessa? Talaga ang madanagan. Nalabit asaan kang agdanag. Ngam siya talaga ang madanagan. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Yaya? Awan ka diti pakasdaawang balasak ko. Ni, anya ko ma, Yaya? Anya ti kayat mo asawan? Apay ang madanagan ka ako nam. Iti anya aga po. Vanessa, balasak ko. Makalawasan nga awan damag ta maipapan iti amam. Ha? Saan matan nga umawawag?
Saan ta nga amo no anya tinapasamakan ko na iti lugar anapanan na. Yaya, nairwama kon iti kasta. Sigodan nga aramid ni Papa ti kasta. Di na ipakpakaam mo no anya dagiti aramidan na. Ay, amok adakkel ti panagduadwam iti amam. Ngam kasanon no adagaya mundakas a napasamakan ko na iti lugar anapanan na. Anya? Di mo ka din napanunot dayta, balasang ko. Imposible nga dadaka sa mapasamak ka ni Papa, Yaya Claring. Vanessa, Agpada ta amakaam-am mo ka ni Papa. Imposible basta latan adadaka sa mapasamak kan kwa na. Amangan no makumikom lang dayjay iti anyaman nga asikaswan na. Isu asaan nga umaw-awa. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay, di ka makaib na, Vanessa. Ano ti pa panunutan? Saan ama po na si ti panunot ko tinaibaga kanyak ni Yaya Claring? Ha? Nga anya? Maipapan ka ni Papa. Anya ti kayat mo asawan, Vanessa? Mabalin ka din nga ilawlawag mo kanya, tapno maawatak? Loretta, makalawasan asaan nga umawawag kada kami ni Papa. Ha? Oh, madalagan ka matgayam para iti amam. Sikan a mismo tinangibaga, nga uray balibaliktadon tayo ti lubong. Amaklata dayjay. No adada ka sa mapasamak kan kuana, masakita naklata. Amkam ka di nga dandakas a napasamak ka ni Senyor Ismael? Diyak na irwam amang panunot iti kasta, Loretta. Amom dayta. Ngam iti nakita ka pa nagdanag ni Yaya Claring para iti amak. Mariknak amadanagan akmutan. Anya? Kasanon no, agpaisugayam ti atap ni Yaya. Ana isagmakan ti amak iti napanan na. Anya laengan ti aramidak. Awan mo't makabigbig kanya kiti kastya lang ak. Saan ka di, Manuel? Malaksid niya min anak kapang limlim mo ak. Nakakalugong akpay. Pudnaw. Ngam kasapulan na tatinan anay ang panaganad, Mateo. Saan tayo nga mo no anya ti posible ang mapasamak? Nangruna kat adun ti saan anasayat ang mapaspasamak diti lugar tayo. Gapo kadagiti saan tayo nga amo ang makagapaw. Pud na dayta, Manuel. Iso adyak kay tagsarding agsukimat. Ti kayat ko. Makaala akon iti umtas arason. Tapno mapasardeng ti pagminasan iti kabiitan na panawan. Mateo. Iso ama panakon. Aganad kayo iti panagron tayo, Manuel. Agtalinaid kayo nga alerto ken nasipot. Amangan numamaysaan ta kayo dagiti kabusor asaan tayo nga mamo. Ikarig, Mateo. Aganad kami. Nasayat nga rodno kasta, Manuel. O sige, agsinatan ditoy. Nalabit niya alas 12 iti parbangon na makasublia ka balay. Sige, Mateo. Amok kun taramidag. Tapnawan ti makadlaw kun ka. Kadagiti kalugaran tayo akadwak nagbambantay. Tuso talaga ni Senyor Ismael, Dodoy. Binilin na dagiti nakalap na buyot na ngagbasak-basak dito lugar mi. Tipakas daw. Apaya di na pulos imbagbaga kanyak ti amin. Saan nga umawawag? Jak amo, nanya ti pampanunutan na. Well, sige. Basta ituloy mo apaliiwan ni Senyor iti kadda na iti dayta lugar, ha? Di kagliway, Dodoy. Ket no da madukta lang. Yawag mo adagos. Mala. Nasayat no kasta. O sige. Putden tan ti saritaan ta. Bye. No adda man ti sana nasayata mapasamak diti probinsya mi. Nang runa kadagiti agindag iti asidag ti pagminasan. Amuklatan adagiti armado alalaki ti makagapo. Dagiti lalaki a kinalap ni Senyor tapno agbalin abuyot na.
Sumagmamanumot tan arabe nga awan ti dakas napasabak dito'y lugar tayaw, Marcela. Di kad nasaya at kabsat solidad, tapno saan tayo kit di nga agdandanag. Sa bagay mo't kit di Ay, Oh, apay ang nagsinna ay kaitinaunag. Anya ti makagapo. Malagip ko lang amen, ti kanayon nga ibaga ni Mindo nga asawam. Nga anya, solidad. No daduma, pagad ti ipasimudaag tinalabas a kinaulimag. Anya, kasta ti kanayon nga ibaga ni Mindo nga asawam. Kat dayta, ti pagdanagak ita. No kasta, Manong. Saan mo pa'y nga amon no kaano nga agsubli ni Senyor Ismael? Saan pa eh? Saan ngamin nga umawawag? Katno kas dya saan nga umawawag ni senyor? Amoklat na makumikom. Kasta ka di? Wen, ang di kagda nagadin ko. Tapakaamuan ka adagos no bilang tamaamuak no kaano nga agsubli ni senyor. Agyaman ak no kasta, Manong Andrew? Kapsat ka Loretta. Diyak kaya't nga dadakas sa mapasamak kan kano bilang. Isurong ba na sakit ka? Dahit ako matitandaan na. Gusto mo't ni solidad saan ka day, Marcela? Uwan, Mindo. Amok dayta. Ngam ti pampanunudag. Anya nga ti mapasama. Day ta tinakabut-buteng. Di tayo amo no anya ti posible ang mapasamak. Iso asaan tayo ang masakbayan. Mindo. Tinakabut-buteng. Kat no adda ti madangran ka da tayo ngagnanad iti daytoy a lugar. Iti anya man a posible ang mapasamak. Ay na, nakaamak dayta, Mindo. Anya nga'y tirumbang aramidan tayo. Ay, kasapulan tinaan anay panaganan. Tapno maliklikan, wano masakbayan tayo ti anyaman adumteng apagka. Uray kaskasan mo. Napunas ti panagdanag ko iti kasta na amwakan ka, Loretta. Ha? Saan nga ta arumbang ang nakarkaro ko mang agdanag ka, Vanessa? Ni, anya ti kayat mo asawan? No mismo at ti kabsat ko apagaam mo tayo akasingad unay ni papam. Kat saan nangaw awagan? Amangan lupad no ti atap ni Yaya Claring. Anya? Loretta, si kanti nang idanon kanya kiti imbaga ni Andrew. Ano saan nga umawawag kan kuana ni papa? Sigurado ang makumikom. Vanessa? Iso ako nakanapunas ti panagdanag ko. Oh, sapay la kumangarod, takas nga agpaiso, Vanessa. Kastalaan ti rumba nga panunutan. Tapno sa anak nga agdanag, maipapan iti ama. Jak lakit diag dito. Kutya ni Andro day tinagsardeng iti batog ko. Nana Marcela, sa dino ti papanan nyo? Kuabaro. Inak makitsinda. Kasta ya. Aglogan kayo, tay tulod kayo ni Jaylee. Ay na, nakababain mo't barok. Aguray aklatan iti tricycle na pagluganak. Umay kayo kit din na aglogan kayo. Di kayo payin kanya, tasaan ako nasa balik kada kayo. Ha? Di na kumapaayan, nana. Ay, saan? Saan barok? Malangarudan. Aglugan ako. Intun rabi, tatang. Ibagayo kin ni Manuel nga ado kumapay tagbantay iti asidag ti baluarte ti pagminasan. Hapay Mateo. Amagam ka di nga agtignay dagiti armado at trabahador iti pagminasan. Dakkel ti atap ko akasta. Tatang, isuaras ka na mabantayan danay bag. Tamangan no anyakit iti mapasama. Malanak ka. Ibagak to nga rod ko ni Manuel. Tuso dagiti armado ngagpapay iti pagminasan. Tatang, mamatiak nga iti anyaman na kanito. Posible nga agaramid da iti maikaniwas. Mapanak to, ijayan da Manuel.
met ngamin asika tinaranaat dito'y tiyandaan. Imayak na kitsyenda, tani. Adun ti awan akasapulan ni iti mansyon. Claring, agdardaras ka ka di ama kitsyenda? Saan makit di? Awan ita ni Senyor Ismael iti mansyon. Iso ana wayaak. Saan anas kan nga agdardarasa, taawan ti pagamkak. Nasaya at nga ron lukas ta. Umay ka, mapantapay na iti day ta aturo-turo ta agsarsarita ta. Nabayagan day ginaudi apa nagsarsarita ta, Claring. Ay awan mo't ni Manuel, balasang ko. Nagkuyog da ni inyong anapan ijay taaw. Ha? Kasta ka din na nasolidad? Uy, balasang ko. Nasdaawak nga road. Taitaman laangan anapanunot na tinapan ijay. Imposible mat ama pandagkala. Anya ngay nga tati naramid da ijay taaw, nana. Jak pa'y amaw balasang ko. Agam mga numadamdamalaan. At dandagi ijay. Talaga ang masansantiyo umay ni Vanessa diti balaya. Kas ita, kasarasaritan ni tatang dita paraangan. Sigun iti madlaw ko kada Vanessa ken Loretta. Saan da pa'y lahat nga nagbalayo? Makunak nga dalat ta kada kami ti simpatyada akas iti sigot. Iso nalaing ta saan latarong bangal talag kami. Anak ni Senyor Ismael ni Vanessa. Kabsat met ni Andrew ni Loretta. Da Senyor Ismael ken Andrew ti atapen mi akaraman iti operasyon ti pagminasan. Iso asaan arong bangag talag kami latan. Narigatan. Iso anas ken ama palagipan latta datatang. Taamangan numaylaw andan tukit di. Ket adda ti madakamat da kada Vanessa ken Loretta. Anyakat gaya man ti kasasaan mo ijay mansyon dagiti Villa Flong. Marcela, Siguro, nuawan la ni Vanessa at tarakan mo. Nabayagan api manaw ko ijay mansyon, anya. nalabit akasta, Marcela. Ngam saan ko ang aramid gapo ka ni Vanessa. Talaga napatagkan ka ni Vanessa. Kaslamutan pudpudlo nga anak mo. Ha? Madamag kumanlaan. Talaga ka di adi mo amo no asino ti ina ni Vanessa. Di mo amo no asino ti naanakan ni Senyor. Kwa, jak amo Marcela. Awan apulos ti amok maipapan iti day taabana. Iti ka data ijay lugar dana na Marcela iti dandani nagmalmalam. Anya tinadlaw mo, Vanessa? Ikag ka gumaan dati agsubli iti normal apa nagbiagda. Husto ka. Kastamat lang tinadlaw ko. Iso na lang, tamariknak amarigatan da. Pud no dayta. Saan ngamin anala ka dayta ngar aramidan da? Nang runa kat adala tapaggad a posible asumangbay kadakwada gapo iti pagminasan. Vanessa? Ngam saan aron bang amapukawan da iti namnama? Barang no dumtang tumatla ang tigundaway nga agsubli iti normal ti kasasaad da ijay. Rabi imanan mindo. Kas iti sigod. Rimor manan ni Mateo nga anak ta. Marcela, Adangatan maduktalan ni Mateo iti panagdakiwas na ita Rabi. Wenno mapaay manan akas iti sigod. Ket si uupay manan asumangpag dito'y balay. ay jak amo tirumpang asaritaat. Angam jak kayat apukawan tinamnama. Ngadan maduktalan na. Amakatulong tapno agsublen iti normal ti panagbiag tayaw alumugar ditoy. Ay, sapay la kumata kastang agpay sumindo. Tapno mapunas matantidanag anagumukan iti baro kong tayaw. Ay sos, anya nga tati mapaspasamag. Ay, diya ka mo. Dagitin samot kakalugaran tayo alalaki di agpukpukaw.
Ay, adda ka no maururam. Anya, ay Diyos ko. Dito'y kalaang Marcela, di ka rumrumwar. Amuag no niya ti mapaspasama. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Manipod dito yan ka. Makitak tilawag ngagtawd iti dayja banda. Kat no siya kagbitat. At dalakit ti maruram. Saan arong bangagmat ti draklatang dito niya. Ikagumaak ti mapan iti dayja lugar. Sigurado nga adda ka lugarak ngagkasapulan iti tulong. Sige ka po! Mangala kayo pa itinanong! Subsukan tayo na apoy, tama ka magраmarap, katagdapay sa bali ang kalapaw ang may raman! Uy, Panuel! Damang boy, kakaba! Agala kayo itinanong! Ikasigigan ti kalapaw! Sapuagan niyo itinanong na kadwa at kumasabsaban! Ay, Panuel! Ano ti mapaspasamak di taoy? Apay anauram ti kalapaw da iska! Saan niyo pa nga mo tatamin to? Basta nakita milatan na mauuran ti kalapaw! Ay, da iska! Sa dino ti ayanda! Nakaruwarda tata! Sakay alinamot ti apoy ti kalapaw da! Naimpaglapit eh. Mala! Sabsaban tayo ti apoy! At titinulong tayo kakadwa! Asino ti ko na makasinarak ni Senyor Ismael iti dayta lugar? Anya? Ni gobernador. Lukas ta. At damat dita ni gobernador. Talaga nalawagan kanyak ti amin dodoy. Adalakit di pangpanggapan ni Senyor Ismael at di na kayat amamwak. Ala, ituloy mo lang tati agpaliiw. Sige. Katunggal impormasyon amamwam. Yawag mo adagos kanya, dodoy. Kakadwa, nasken nga galibtak tayo. Mamati akan ay gagara ti pan nakauram ti kalapaw da iska. Nang na, kat kinunana asaan damit ang nagaramat iti kandil awan no lamparaan kuma. Ay, amang ano aramid da ito idagiti. Day, aglisi kayo kakalugaran. Simangpet dagiti pules kan dagiti bumbero. Vanessa, agreeing ka. Vanessa. Apay ka di, Loretta. Dakas agamag. Nangag ko iti istasyon ti radyo adangdanggan ni Yaya Claring. Nga adda na pasamak nga uram ijay lugar dana na Marcela. Anya? Dahil ti agpahiso, Vanessa. Idila ang rabii ana pasamak. Loretta, naskan ama pantay jay. Amun tanoan niya tinapasama. Ay namin daw, nakabutbutang, nakaamamak. Ay, Marcela. Asinong ay tinanguram iti kalapaw da iska? Awan pa'y lati makaamaw. Ang inkari dagiti pulis nga aramidan dati amin. Tapno maduktalan, no asino ti responsable iti daidya anapasamak iti rabi ay. Ay, naimbaglakit din ta saan anairaman anadang randa iska, kan ti pamilya na. Naimbag ta nakariing da, kat nakaruar da sakbay alinamot ti apoy ti intero a kalapaw da. Ay, huwan nga rod. Dayta ti pagyamanan tayo. Ay, huwan. Naurlos ka din ti temporaryo apag naedanda diti sular tayo. Wan, komportable damot kit di iti pag naedanda ditoy. Iso na laeng taadda amak kao. Apay. Amangan no marigatan na ni Mateo arumwarken agawid dito'y balay. Gapo iti panagnaed pay laeng da iska dito'y sular tayo. Apa yan nasa padaan na pa ni Yaya Claring? Ada nga min oram ang napasamak ijay idirabi Andrew. Ha? Anya tinauram? May sa akalapaw kano tinauram ijay idirabi Sigon iti na ipatangatang adamag iti radyo. Anya? Day tati agpaiso Andrew.
Iso ang nagdardaras anapan ijay da Loretta kan Vanessa. Apaman ana amwanda. Nana Marcela, da kayo la kuman ti makaamo amang itad kadag ito'y abado kan makan iti pamilya na uraman. Vanessa, balasan ko. Apaman anaamuan mi kan ni Loretta, babaan iti damag tinapasama. Imay kami adagos dito eh. Tapno makaipaay kami iti tulong iti pamilya na uraman. Adda ita dita ayan ti bodega ti pamilya ni Iska, balasan ko. Kasayatan siguro. No personal nga iyawat mo kadakwada ti tulong yo. Nana, Ala, umay kan balasan ko. Kuyugan ka iti ayan da Iska. Gara tinapasamak nga uram, Loretta. Kastamot lang ti kinuna di hepe dagiti bombero. Manuel? Nalawag nga datagar aramid iti dakas dito lugar mi. Panagkunak kat bot-bot nganda kami. Anya? Angam, apay abot-bot nganda kayo. Iti anya aga po. Nalabit na tapno pumanaw kami dito lugar mi. Anya? Kasta ti atap ni nagkakalugaran. Angam, asino dagiti mangbut-butan kada kayo, Manuel? Saan ko nga mo, Loretta? Awan ti ore asino kada kami ang makaamoy ti kinasya asino ti mangbut-butan kada kami. Adda ka di pay laeng ni Vanessa iti ayan da nanais ka, tatang. Uwan, kinuyog ni nanang mo na pandita bodega. Hapi anak sinaay ka anak ka. Mangrugin ti pagamam ka, tatang. Inatap kun adumteng ti guntaway abot-bot ngenda tayo. Tapno mapilitan tayo apumanaw iti dayto lugar. Aniya? Dayta tagpaiso, tatang. Ket mamati ak. At ti panakauram ti kalapaw da nanais ka. Ket isun ti rogi ti panangbut-buteng da kada tayo alumogar ditoy. Naimbaglakit din. Tawan tinadangran ka dagiti agindag iti nauram akalapaw, Loretta. Wen nga ron, Vanessa. Nangro na katagdapay gayam duang nga ubing na agnanaad ijay. Ay. Nasaon ni Manuel. A posible ka nung nga adamang but-butang kadakwada. Iso ana pasamak ti kasjay. Anya? Day katagpaiso, Vanessa. Kasta tinaibaga kanyak ni Manuel. Kabayatan ti panagsarsarita mi. Amangan numarigatan ka arumwal kan agsubli dito ibalay. Gapo iti kaadda ti pamilya ni Iska dita bodega. Di kay agdanag. Siya kun ti makamoy ti dayta. Mateo, anak. Nalakalaeng ang makapuslita karumwar kan agsubli diti balay. Asaan dak amadlaw. Basta pagtali na idin nyo anak alukat tiri daw iti likudan. Delikado, anak ko. Amangan no adda sa bali amakastra. Alaom latan titulbek, tasaan milaangan nga idobol lakin ni tatang mo. Kasayaatan, nanang. Kasta lang aruden teramiden tayo. Tigayang balay da iska tinauram. Palasang ko. Wanyaya, nakakaasi damat. Naimbaglakit din tawan tinadangran kadakwada. Gapo iti uram anapasamak. Vanessa. Ada atap dagiti agindag ijay. Analabit nga adamang butbuteng kadakwada. Tapno panawan dan ti lugar da. Anya, ngam asino kumati mang butbuteng kadakwada. Asino ti awanan puso nga kinakam iti napasamak. Idinto ta adda pay ubing nga agnanaud ijay. Awan pa'y ti makaam mo, Yaya Claring. Madama pa'y laeng ti investigasyon. Ang mga nagpagkat kay ti araramida mading ko. Anya ti kayat mo asawan, Manong Andrew? Namuak ti papan mo ijay ayan na Marcela, gapoy tinapasamak ijay. Sa anak nagpagad, Manong.
Napan milaintad ka ni Vanessa ti tulong mi iti pamilya ana uraman iti pagtaangan. Loretta, Awan mo ti dakas iti dayta, saan ka di? Saan mo tadakas ti tumulong? kasanon no mayra na nga dadakas sa mapasamak? Kabayatan ti kadami dyan. Ha? Dahit ako mati panunutom ading ko. Di mo isarsarak ti karatkan mo. Laglagi pa makanayon dahil na. Awan niya, nakapanawan ni Mateyaw. Wan, ginundawayan na ti panakisarsaritam kada iska. Iso asaan daan adlaw ti panagapu ti anak ta dito'y balay. Masaya at matno kasta. Ay narigatan. Ang mga no masiputan dakit din ni Mateyaw. Katnuan niya pa ti panunutan da. Wan nga raon. Sa bagay, awan mo't siguro ti dakes na no maamuan da si bibiyag gayam. Puno, nalabit ang makla at dalaang. Ang kasanon no pagbiddutan da kabuso. Ha? Day ta tinakaamamak. Ay, Kat iso day ta ti pagdandanagak ita, mindo. Kastagayam ti imbagakan ka ni Andrew. Wan Vanessa, medyo nagatapak na ron. Anya ti kayat mo sa wan? Nakaskas daong ngamin ti imbagana. Akasanon no ada mapasamak kat maira na nga dahak ijay. Ha? Nakaskas daaw, saan ka di? Kaslagit din amo na nga dapay sa bali a posible ang mapasamak iti lugar dana na Marcela. Ala, saan pa ilang aday tati panunutan? Kat, nagbati iti balayo ni Andrew? Saan, Vanessa? Imo na arin mo harang ngamiti siya. Ada ka no papanan na? Kastagayan. Saan mo latan ngay kaskaso? Basta awan ti dakas iti araramidan ta. Kaya't talaan ti tumulong. nakagting akong diti balay. Jak nagawit iti rabi. Tayo mi anak iti ayan dagiti kakadwa ni Dodoy. Awan mo't lang amin ni Loretta diti balay. Iso anawayak amapan iti ayan ti hideout dagiti buyot ko. Dumsag ako. Bayat ti kada ni senyor iti sabali a lugar. Lasken nga agtali na edmat iti ni Dodoy. Tap numamuak na ta nuan niya dagiti aramidin ni senyor. Narigatan. Titulbak ko. Lasken. Nadadahal ti siradora ti ridaw ti balay. Delikado. Isaganak ti igam ko. Ang mga nuad na kabusor dito balay. Jak itulok ang may sagmakang. Makipin na tayak no kaskasano. Inayanak alukatan ti ridaw. Tamuak nuan niya tinapasamak. Anya nga ta tinapasamak dito balay. Apay anadadaal ti siradora ti ridaw. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya jay ko na Mateo. Nanang, addamanen sa bali a grupo dagiti lalaking agdakdakiwas diti lugar tayo. Ket dakkel ti atap ko. Nga isuda ti responsable iti pannakauram ti pagtaengan dananays ka. Anya, nakaamuan iti daita. Nasiputak ida idirabi. Anya, ay kaya't mo asawan. Sa bali pa'y dagiti armado nga agpapa ay iyay pagminasan. Sa bali, nanang. Naadal kung titignay dagiti armado iti pagminasan. Sa bali met ti iwas dagiti bagbagak anakitak idirabi. Diyos ko, asino man ang dagijay alalaki. Kan anya ti pakainaigan da iti pannakauram ti balay da iska. Dahil tatinasken amamuan tayo. Ikagumaak ti agkalap iti impormasyon. Ha? Ni Manong Andrew? Manong? Agawid ka agad, Loretta. At sana lang sayata na pasamak dito balay. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Manong Andrew? Basta agawid ka.
Urayan ka dito eh. Bye. Ha? Tinutad nga na. Anya nga tati ko na napasamak ija balay. Oh, Loretta. Apay akas na tinanga. Asino timawag kan ka? Ni Manong Andrew. Adda ka no saan nasayata napasamak ija balay. Ha? Vanessa, naskan nga agawid ha. Sige, sumurutakan ka. Kuyugan ka iti panagawid mo. Ay na, Marcela. Adoon ti sayang gusang nga agwarwaras. Grupo kano dagiti bandido ti responsable iti panakauram ti balay da iska. Anya, uwan Marcela. Kasta ti damag nga agwarwaras ita dito'y lugar tayo. Diyos ko. Kasano anakagteng dito'y dagiti bandido. Day tangarod kat. Ay na, nakamamak Marcela. Ay, sapay kaslawan anyaman nakadagiti pulis ti mapaspasamak. Kaslaangan idi adda uram. Nasabsabanon ti apoy ididimteng da. Nalpasan ti amen. Ay, nakaamamak at talaga. Solida. Okay ka kadilaang, Andrew? Uwan, Vanessa. Di na pagdanagan. Ada CCTV dito balayo. Makatulong day jay. Tapno maamuan no asino tinagdursok asimrat ditoy. Iso ti madamang at adalan dagiti pulis. Ay, anyan day ito'y anapasamak. Ayok ti asino man anagaramid ti kastoy. Agkalma ka kumalaan. Agyaman tayo laang ang tawan kayo ka ni Loretta ditoy. Tano na ira na nga da kayo. Ang mga nood na isagmak kada kayo. Vanessa. Day tala ko man ti panunutom, Andrew. Ada ka din na po iti silid mo, Loretta? Awan, Vanessa. Talaga at tilang pan nakaopisina ni Manong Andrew dito balay ti ginagara dagiti nang serak iti balay. Ay. Nangag ko akino na ti maysa kadagiti pulis itay. Ababaan iti na trace da a fingerprints. Kasla kano adda napatag-asap sa pulen da. Ngam, anya ko ma. Nalabit a dokumento. Gapata saan mat anagaraw ti vault iti opisina ni Manong. Loretta. No alahas wenno kwarta ti gagara dagiti simrak dito balay. Sigurado ko mga ado tinaala da. No ti vault ni Manong ti pinilit da alinukatan. Ngamin, ijay ti pangilamlamangan na iti cash kan dagiti alahas na. Anya tinapagsasaritaan niyo, Manuel. Kasapulan tinaingot na panagronda nanang. Namaysaan da kami dagiti saan nga amo akabusot. Nakaaramid da iti riribok diti lugar tayo. Ay. Ngam saan na rumbang ngagsardeng kami. Dahi ta tinapagnunuman mi ngagkakadwa. No kasapulan adoblin mi tagronda. Aramidan mi nanang. At aganad kayo anak ko. Nangrunakan ka. Un nanang, saan ka ngagdanag? Ay na. Sapay la kuma, tamatiliw dagiti responsable iti napasama, iti kabiitan a panawag. Anya nga tinapasamak balasang ko. Kumusta ti ipapanyo iji balay da Loretta? Anya tinapasamak ijaya. Sigon iti inisyal nga investigasyon, Yaya. Sinarak dagiti agtatakaw ti balay da. Anya? Kat, anya nga tinaala da. Day tangarod tinakaskas daaw. Saan damat kay nala dagiti alahas wano kwarta kuma. Nga adday ti pan nakaopisina ni Andrew iji balay da. Anya? Anya nga ro ti tinakaw da? Awan tinaala da, Yaya. Ngam nakibor ti amin a dokumento. Wano dagiti papeles iti pan nakaopisina ni Andrew. Anya? Day tatiag paiso, Yaya Clarin. Talaga ka din naawan tinapukaw iti opisina, Manong? Iso nga ti talaga a ginagara dagiti simrak dito balay. Iso lang ti talaga anakipor. Loretta. Kung nati may sa pulis nga imay nag-imbestigar. Kaslada ka no sapsapulan da at dokumento. Mamatiak mo't itinay ta, Loretta. Manong Andrew? Ngimnosin naman da kajay. Saan dan to masarakan ti anyaman asap sa pulan da.
Ha? Ibaga man kanyak manong Andrew. Adda ka di mapaspasamak ajak amo. Tinasayat. Lipatan mong tinaisawang ko. Saanan ang napatagday jay, adin ko. Diyos ko, adda na pasamak nga uram dito'y lugar mi di namin san Arabi. Kalpasan na, addamot saan anasaya at anapasamak ijay pagtaengan da Loreta. Day tatiag paiso, Nana Marcela. Sinarat dagiti agtatakaw ti balay da Loreta. Anya, ay una yan. Saan lagayam adito'y lugar mi ti pakapaspasamakan ti saan anasayaat. Talaga nga agrairan ti kinadakas dito'y lugar tayaw. Nana, Nakabutbutungan at talaga balasan ko. Sa bali at talagang ti mapaspasamak dito'y lugar tayo. Awagak ni senyor itamat lang. Jak kayat ti agatam. Hanggang gapoy tinapasamak. Jak malapdan ti bagik. Awanan ti sabali pa'y nga atapak nga utak itinapasamak diti balay. No saan ani senyor Ismael. Di na sumsumbatan ti cellphone na. Awagak pa'y maminsan. Nasken ang makasaritak ni senyor Ismael. Itay pa'y arimwar ni Vanessa. Balasang ko. Ti amo na siguro kat agbayag ka itinapanam. Iso arimwaran ang nagmaymaysa. napan ka di ijayan da Nana Marcela, yayak la rin? Awanen sa bali pa'y ngamok apapanan na no saan nga ijay. Sige hana. Surutok langan ijay. Aganad ka, Loreta. Wan gayam. Kumusta ni manong mga Andrew? Sana na saya terik Nana. Di na magustuhan tinapasamak ija balay. Oray asino. Talaga di na magustuhan ti kasjay anapasamak. Wen nga rod, yaya? Sige nga rod. Patuloy kon. Surutek ni Vanessa ijay lugar da Nana Marcela. Kunak no agbayag ni Vanessa ditoy. Ngam saan mo't anak ko? Anya ti ginagara na. Si Marong Karlaeng. Damdamagan na no kumustan dais ka. Kan nadakamat na sinirek ka no ti agtatakaw ti balay da Loreta. Anya? Day ta ti agpaiso. Idi ka no laeng rabi anapasamak. Nalaos ka no ti pungtot ni Andrew. Anya ti pampanulutam, anak ko. Mas tawag laing nanang. Nagtureden ti asino man anang sirrek iti ba. Ket no may sa ti pamilya da Loreta kadag iti mabigbig-big a pamilya iti dayta probinsya. Natured ti asino man anang sirrek iti pagtaganda. Talaga ang nagrairan ti kinadakas, anak ko. Kastalaeng kasimple dayta. Adda nagsarding alugan. Kitain nyo na asino, nanang. Tagsubli akong ditasilid ka. Dandanin may bus ko ti isang botelya nga arak. Hanggang maging ta. Saan pa'y lasong bata ni senyor ti awag ko. Nadlaw alumikliklik. Tika di kayo tasawon day ta. Ket talagang agpaiso ti atap ko nga dapakay na igan na tinapasamak dito balay. Agpaiso nga ti atap ko adag iti papeles amang ipanatnat. Adakdakkel ti bingay ko iti amin a negosyo mi. Ti sapsapulan dagiti nagturso kasimrat iti balay. Saan amabalin da ito'y anapasamak? Jak itulok asyakit din ti alilawan day jay a senyor Ismael. Sana mabalin. Di Vanessa. Nasken ama kasaritak ni Vanessa. No kasta, saan kayo ang nagkita kan ni Loreta? Saan, yaya? Nagsiniliwasiw kami siguro.
Kasta siguro tinapasamak balasang ko. Kunana ngamin asurutan nakakano ijaayan da Marcela. Saan abalin, Yaya? Sigurado adito'y matlaang agdiretsyo ni Loretta, no di nak makita ijay. Dito'y matlang amin nga agaw-awid itatigayam ko. Sa bagay matkit di. Ay, nakaskas daw dagiti mapaspasamak ita, Yaya. Nakaskas daaw, nakaamamak. Anya ti kayat mo asawan? Nariribo kan ti probinsya tayo. Adon dagiti pasama ka saan tayo anam namaan. Nang runa pa'y dagiti... Ha? Una yan. Uray na naganit iti pilig jay lugan adimtan. Asino nga ta tidimtan? Madlaw anabartag ka, Andrew. Saan ko nga ilibak, Vanessa? Amo mati na pasama. Iso di nak man siguro mababalaw no naginumak man. Andrew, maawatak no anya ti marikrik na. Saan mo maawatan? Awan ti maawatan. Andrew? Iti ka ano man. Di mo to maawatan no anya ti mapaspasamak, Vanessa. Awan ti maawatan. Andrew, panagkunak ka talaga anabartag ka. Kasayaatan siguro no baliwan tantulaangan ti agsarita. Saan? Agsarita tayo ka. Ket kayat ko nga ibagam kanyak. Noan niya ti ammom aginagara ni Senyor Ismael. Iti lugar anapanan na. Ibagam. Andrew, apay nga kasta ka mutan? Saan ka kumangagpungtot? Di mo aramidan ti kasta di ti mansyon. Nasaysaya at laangan no pamanang kan. Agsarita tanto, inton limpyo ti panagpampanunot mo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nasingpit ka talaga, Loretta balasang ko. Agpada kayo unay kin ni Vanessa agayam mo. Nana Marcela, saanan anaskan nga ibagayo dayta? No nasapsapa ka lakuma, nalabit ang naabutam dito'y ni Vanessa. Kagap-gapu na mutla dito'y Kurt. Sana bale, Nana. Gamin, agdiretso akmat lang ija mansyon. Ijayak ngamin nga agnanaad ita. Ha? Apay balasang ko. Anya ti kayat mo asawan nga agnanaad ka ijay mansyon dagiti Villa Flor. Awan ngamin ni Senyor Ismael, Nana Marcela. Isong adak ija mansyon. Tapno mapagsaritaan mi anayimbag ka ni Vanessa. Dagiti rumbang nga aramidan mi. Tapno matulungan da kayo ditoy. Kasta ka de. Apay, napanan ni Senyor Ismael. Dahil tati saan mi nga amo, Nana? Adda ka no napatag-apapanan na. Ala Nana, patuloy ko ha? Agsubli ak tulang. Anya pa lang aramidan ni Andrew. Itay pa lang naglogan iti kotse na. Apay adi na matlapagandaran. Anya nga tati napasamak. Madlaw iti panagsasaunay tay. Nga adda kagura na. Kat amok ati amak na jay. Gaputa damdamagan na kanyak. Noan niya talaga ti ginagara ni Papa iti napanan na. No kasta. Adda ti saan apagkinkin na awatan ida da Papa kan Andrew. Kat nalabit at napanan ni Andrew. Kat kasta unay ti panangimaneho na iti lugan na. Amang ano niya ti mapasamak kan kwa na. Tinasayaat. Awagak ni Loretta, taibagak kan kwa na daytoy. Barang numasabat na iti dalan ti kabsat na. Nubilang taagturungan dito'y mansyon. Anya jay ko ng anak ko. Tunggal adda dito'y da Vanessa ken Loretta. Ikagkagumaak tagpalpaliiyo, nanang. Ket marik na ngawan ti sabali a panggap na. No saan ati mang tulong kada tayo nga gindag ditoy. Kasta mo ti madlaw ko kadakwada, Mateo.
agpadadaunay nga aggayem. Sa bagay, sigo din niya amok anasingpat ni Loretta. Tanabaybayag mat ada kayo tinagbalin anasingod. Sigud mat kit din anasingod kayo adu akin ni Vanessa. Ngam idinagadal ijay abroad, nagbalinan ada kayo kin ni Loretta tinasingod. Iso nga amok, nanang, saan to nga agaramit iti pagdaksan tayo ni Loretta? Nga oray pa'y agkabsak na kini Andro. Tila ang pampanunutak, anak ko. Nubilang tadumteng ti kanito anasken nga agpili ni Loretta. No asino kada kayo, wano ti kabsat na tinasken nga sakit na. Nanang, Day ti pagdanagak. Asinon to ti pilyen na. Kasla narigat apat yan, ada tayon to ti pilyen na. Ngam iti kabsat na. Sigurado ang masabat ko ni Manong Andro no naggapo ija mansyon akas inyawag ni Vanessa. Ngam, apay nga taan nagbardak ti kabsat ko. Anya ti makagapo... ha? Adayo pala ti makasinabat ko alugan. Ngam agikis-ikisan ti taray na. Ipaigid ko ti lugan ko. Diyos ko! Naidong parang tilugan. Dumsagak takitag. Amwak no asino tinadisgrasya. Asino ti kaduam amapan ijay ili, anak ko. Ni Benny, nanang. Ang mga makasurot mo't lang na Arman. Anya ti aramidan nyo ijay aya. Adanaskan nga si kasun mo ijay. Ngam agsubli kami mo't ladagos, nanang. Naganad kayo, Unay kakit din ayan, nanang. Para mapan kami lang ijay sentro. Di ka kadagdanag. Ay na, saanan alatalgad ti panawan, anak ko. Di mo maibagano anya ti mabalin ang mapasamak. Katjak lakit di kaya, nga dadakas ang mapasamak ken ka. Di kayo agdanag, nanang. Agan nadak. Agan nad kami kadagiti kakadwak ang mapan ijay sentraw. Ako yung tagaawang lang ni Loretta. Kuna na itay inawagak nagturong kanon dito mansyon. Nagsabat na nga ta ni Andrew. Ay, isang ti umawawag. Hello, Loretta? Vanessa, adaak diti ospital. Ha? Apay, Loretta? Ano ter aramidom dita? Ni Manong Andrew, nadisgrasya. Anya? O sige, umayak adagos dita. apay nga wan pailaan ni Tatang, nanang. Kunak man no adda labiit papanan na. Ay apo, amumatan jay amam. No adda malabsan na nga aguom mo. Mapanmatan makisarsarita. Sa bagay, awan mo't kit iti pagilasinan niya dadaga sa mapasamak. Naulibag taglawlaw. Wan matkit di Ngam anak ko, laglagi pum kumati kanayon nga ibaga ti amam may papan itinalabos a kinaulimag. No dadduma, ipasimuda agday ti paggan. Nanang, Iso asaan arumbang agsigurado ka anak ko. Narigatan. laglagi pagkakanayon dayta, nanang. Nasaya at nukasta anak ko. Narigat ti agsigsigurado. Taamangan no saan tayo ang mapakadaan no anya ti mapasamak. Ne, adati umay di ti balay, nanang. Alan anak ko, siya kun ti mangkita. Sumrakan iti sired mo. Loretta, ano tinapasamak? Nakitak no anya tinapasamak, Vanessa. Nakitak no kasanuan na idong partilugan ni Manong Andrew. Ay, Diyos ko, kunakon kat. Talaga asaan anasayate at parparik na kanyak itay pimanaw ni Andrew ija mansyon. Talaga ngamin a pinasiwat na tilugan na pimanaw. Patib karam ti pakinakam mo, Loretta. Adak lang dito eh. Saan ka panawan? Agyaman na, Vanessa. Panagkunakat adda parikot ti kabsat mo. Kanti amak. Anya ti kayat mo asawan. Itay na pan ija mansyon ni Andrew.
nabarbartak. Damdamagan na kanyak no anya talaga ti ginagara ni Papa, itinapanan na lugar. Anya? Dahil tatiag paiso. Nadlaw ko itilangan na tinalaos a pungtot. Kinidaw ko kankwa na ano mabalin. Agsarita kami laangan inton saan ang nakainom. Iso ang nagdardara sa pimanaw ija mansyon. No amok la kuma mapasamak ti kastoy. Saan ko kuman akinidaw ti ipapanaw na ija mansyon. Pakawanan ako ma, Loretta. Basol ko da ito'y. No inanusak ko ma kinasalsarita ni Andrew. Saan siguro ang napasamak kan ko na ti kastay. Nakasaritam ka din ti doktor. Saan pa, Vanessa? Madama pa lang ti panangasikaso da ka ni Manong Andrew. Among solidan, saan arumbang agdanda nagkalatan akanayon? Ikararag mo kiti. Asa pa'y la kumataggibusan ti parikot tayo dito lugar tayo. Babaon iti panagsardangan ti operasyon ti pagminasan. Marcela, kat mamati ak amabiitan ang mapasamak dayta. Nang runa kat talaga asaan nga agsarsardang dagiti kalugaran tayo, nga agsapsapol iti posible nga agbalin arason. Tapno maipasardangan ti pagminasan. Ay na, sapay la ko mga road kamsa. Manipod ngamin idinang rugi ti operasyon ti pagminasan. Nang rugi mo tandagiti nakabutbutang apagtan dito'y lugar tayo. Solidad. At dandagiti na isagmak dito'y lugar tayo. At dandagiti nagibuwis iti biyag na. Iso arumbang laang agsadangan ti operasyon da ichay apagminasan. Diyos ko, kasapay la kumatasaan mo abaybayan ni Manong Andrew. Pangasin tayo salakan mo iti pagkad. Amok nga ado dagiti banag asaan mi apagkinkin na awatan. Ngam amok mat nga oray balibaligtaden ti lubong. Saan to ang mailibak nga agkapsat kami? Kat pagraba nga kaskabsat na ti mga sikaso kan mang taripato kan kuana. Iso pa nga asim Diyos ko. Tay salakan mo ti kapsat ko. Loretta. Loretta. Ha? Vanessa? Apay! Anya tinapasamak ka ni Manong ko. Jack pay amo. Ngam sapsapulan ti doktor no asino ti kabagyan ni Andrew. Sika ti kayat da makasarita. Anya, sangsangpot mo pa ilaang anak nga po ijay ili. Ngam agsubli ka manan ijay anak ko. Kasapulan, nanang. Mapanak kami ni ospital. Apay, anya ti aramidam ijay ospital. At da akong dita paraangan. Itay naawat ko ti text ni Vanessa, nanang. At dada ka no di ospital. Gaputan na disgrasya ni Andrew. Anya? Dahi tatagpay so, nanang. Amuyo mo't anasingadak ka ni Loretta. Iso nga oray no saan ko akasingad unay di kabsat na. Nas ka na mapanak iti ospital. Tapno andi ngayag di gayam ko. Ay, kastag ayam tinapasamak. Da lang road. Aganad ka anak ko. Una nang. Agyaman na. Sige, tapatuloyo ko. Dumaghasak iti balay da matayap. Sakbay nga aglayo na iti ospital. Saan pa'y asigurado ti sasaadan ni Manong? At apay lang iti critical a kondisyon. Gapo iti pan naka-aksidente na. Loretta. Day tati ko lang ti doktor. Isu anas kan nga agtalinaad pa'y lang iti ICU. Di kag danag. Adak lang dito eh. Saan ka panawan, Loretta? Agyaman ak, Vanessa. Pasensya ka na. Tamairamraman kan ama disturbo. Anya ka kadi. Awan anyaman na. Nakababain pa'y kitin. Nakababain kan ka, Vanessa. Awan ti rumbang apagpainam. Laglagi pam anakarkaro pa'y ngam agkabsat ti pangibilbilangan ta iti tunggal maysa. Isu nga awan ti rumbang apagbainam kanya.
Kas tagayam ti may imbagakan ka ni Manuel. Wan nanang. Medyo kritikal sa kano ti kasasad ita ni Andrew di ospital. Diyos ko, kanyan ti kastoy ang mapaspasama. Napintas da ito'y aguntaway, nanang. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Mateo? Awan ita dito'y probinsya ni Senyor Ismael. Kasta ti kinunakada kayo ni Loretta. Saan ka di? Uwan, Mateo. Anya ka diti pampanunutang manak ko. Nasken ang makapagtignayak, nanang. Napintas aguntaway ti kaawan ita ni Senyor Ismael. Ken kaadamot ni Andrew di ospital. Nasken ang makapagtignayak. Kumusta ngay ni Andrew, anak ko? At tapay lang iti ICU, nanang. Obserbaran da ka no, pay. Tadelikado pay lang iti kasasaad na. Kapoy ti pan naka-aksidente na. Ay, oo na yan. Anyan ti kasta na pasama kan kwa na. Kung nga rin, nanang. Nung ni Loretta, tinaskan nga dingayan mi kan ni Vanessa. Naskan na pati bukaren mi ti pakinakam na. So magtalinagadak pay lang dito, nanang, Kat matakadwada. Ay, sikat ti makaam mo, anak ko. Basta ganad ka dita. Oo, nanang. Alang aruday. Bye, nanang. Bye. Ay, anyan ti kasjay napasama ka ni Andrew. Anya nga ka talaga ay ati napasama. Ay, diyak mo na damag ang naimbat ka ni Manuel. Damagat tulaangan kan kwa na apaman nga agawid. Agam, kasano nga taan na disgrasya ni Andrew? Anya tina... Ay, mabitlaan! Naimbag nga oras mo, Soledad. Ha? Helen? Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.